Le lion torturé, dont la griffe inutile ne put briser les nœuds dont l'enchaîne est reptile, en portant sur les rocs le monstre étincelant, dont le dard embrasé s'acharne sur son flanc, pour écraser ses plis, se roule sur la pierre. Mais dégageant lors sa tête meurtrière, le serpent le retient dans un de ses anneaux, et sur le vaste corps qu'il déchire en lambeaux, de son triple aiguillon promène les morsures. Tel déjà consumé par de sourdes blessures, le vaisseau vigoureux s'agite et se débat. La flamme tortueuse, errante autour du mât, monte jusqu'à la vergue et court sur les antennes, chercher le lin flottant de ses voiles hautaines. Le colosse éperdu veut en vain déchirer tous ces linceuls de feu qui viennent l'entourer. Le feu qui siffle, il fuit de cordage en cordage, resserre à chaque instant le cercle de sa rage. Les pâles matelots qui se sentent mourir sur le pont embrasé ne savent que courir. Assiégés par la mer d'un secours inutile, ils poussent vers le ciel un cri long et stérile. Étouffés ou perdus, leurs prières, leurs vœux vont comme la fumée et ces flocons de feu que dispersent du vent les ailes vagabondes, s'égarer dans les airs ou mourir sur les ondes d'une horrible parure encore tout palpitant. Les mâts demi-rompus se balancent longtemps, tombent sur des débris et ces faisceaux de tête qu'attendait le sérail pour commencer ses fêtes vont en s'éparpillant sous le pied des vainqueurs d'un présage de plus épouvanter leur cœur. Assis sur les flots, la carène fumante d'un cercle flamboyant rougit l'onde écumante et ressemble de loin au roi brûlant des airs qui descend tout ardent dans le gouffre des mers. S'élançant vers les cieux comme une énorme bombe, le navire en éclats fuit et vole et retombe. La mer s'ouvre en sifflant, se referme. Tout dort. Le bruit, le feu, les flots, les hommes. Tout est mort. La scène du combat disparaît et s'efface, et le champ de bataille en dévore la trace. Sous le soc empressé de son léger vaisseau, Canaille, sillonnant ce mobile tombeau, n'y voit déjà plus rien qui rappelle sa gloire. Il passe à toute voile à travers sa victoire. Il va du Dieu qu'il sert, sollicitant l'appui, juré de vaincre encore pour la Grèce et pour lui.